In core di a Balagna si piatta u paese di Palasca. Stamane per sse strette ùn s'hè vistu quasi à nimu di e 70 persone chì ci stanu avà. U solu à girandulà hè ellu, Jean-Paul Guerrieri. Face parte di i meri chì ùn anu pussutu esse stallati. Vestutu di maschere è di guanti, una volta à simana face duie corse per l'anzianetti di u paese. Hè Jean-Paul. Jean-Paul passa in tantu in tantu, o menu duie o trè volte per simana per vede s'è tuttu và bè, s'è aghju bisognu di calcosa, è cusì si passa u tempu. Di u mumentu ch'ellu si face ciò ch'ellu si dice di fà, ùn ci hè micca da avè a paura. Ci hè à stà in casa, stemu in casa. Quandu no surtimu, ci vole à piglià e precauzione, pigliemu e precauzione, è ùn sortu micca. In Balagna u coronavirus si sparghje assai. Allora di sicuru certi paisani sò impensieriti, ma per fà fronte ci vole à pruvà à sorte u menu pussibule. Toccu legnu, ma facciu attenzione aussi. Ùn sò più falata à l'Isula dipoi, quant'à mè, dipoi 3 settimane. Hè vera chì ci manca appena di sorte è di vede appena u sole, surtuttu chì avà ci hè bè u sole. Fà mottu, cumunicà nant'à e rete suciale è ancu ghjittà u mullizzu di e persone anziane, in Palasca si prova à fà campà stu cunfinamentu per u megliu. E persone anziane oghje sò inchiete, ci vole à capisce chì s'è dumane ùn vedenu à nimu per settimane sane è stanu sole in casa, è ghjente, hè nurmale, s'anu à inchietà è volenu sapè più o menu cumu l'anu à fà per e cummissione, per andà à circà e medicine. In sti tempi duri nascenu ancu l'iniziative belle è e prove di sulidarità. Sò duie donne impegnate assai à dassi di rimenu, anu fattu digià più di 200 maschere. En fait, au départ, on a voulu faire des masques pour les anciens, les personnes les plus anciennes et pour les personnes fragiles. Et puis, petit à petit, la pandémie avançant, ben, on en a fait, on s'est mis à en faire pour tout le village. Puru di veranu è vicinu à Pasqua, in Palasca è in altrò, u missaghju ferma u listessu: state in casa.